Twayakira draw on our away game. N'eky'amaani twatwara akabonero kamwe titwikirizibwa kuteerwa away so nituza kutekinga advantage egyo omuka kugira ngu twine omupiira aha home ground next game so nituza kutekinga egyo advantage kugira ngu tutware obubonero bushatu and we keep adding on that. Engeri ei tupuraningiiremu nitusuubira nitubanza twayetonda abahagizi baitu ahabwa draw ei twakora naitwe tubaire tutagisuubire kwonka geemu ekukurataho nituza kutamu amaani tureebeke ngu twihayo points ishatu. Omupiira gwagwa draw ziro ahari ziro kwonka nyowe omu mireebere omupiira gwagyenda gye referee yaagushara gye kwonka eki kyatworeka amaani itwe nk'abanyibanda kurugiirira abaana baitu oku baazaana. Niinyenda kusiima abahagizi mwena abaaruga Kazo, abaaruga omuri Ibanda mwena, abaaruga za Kitagwenda kwija kureeba omupiira gw'erizooba. Omupiira gwagyenda gye, Kazo ebaire etebeekaniise kurungi kandi na Ibanda etebeekaniise kurungi. Omupiira gwagyenda kurungi twashamba sayidi na sayidi.